Kazan takute buhuk sung ang tong modu deborma norok nai tongo live ma TV tino jago ang phai sokmen hingkang ka bokhe dundrai para gabordi area ni gabordi baigana bisi salthaya gabordi ga nangkang ka omo dundrai para giti kesen kang ka jago borok bai tini norok no malere nai obong kang ka norok baksa borok ni bagai hingkang ka belekhena lasidi baksa o busai kaham bihi kaham tui kharnai buri rok aborok norok lasina klayo o video no nugui norok kisi sa mukhango rifan thaglobdi kiti kesang kangka kebong mau jagawa na di kakana obostan rok nang phunugana bo himma ya tapsu jorang kangka 5 bosor kai tongkha tabo onnogo ajin kangka norok simin bilena ang simin tabo kaka do aji malia bo do nogo simin tongo nogo kiwo suti sawo yen norok numbor obo bahke him bahke choli bahke ko jagan kudil daman abu norok no phunugan busaje khorok nei tongmani abo bo khorok ni phiri bor phiri man ga mana abang norok no saikena ron haj ga yang phaisidi ora tongthotanya hambai mara hoisinai sar nono obo damo ko dup sora ID card no kam ko phunuk sidi dup sora nuai academy school dup sora ni nuai academy school ni ajaga wo ko tam kam a malik ni bumu nobojit sar sinti prasan na nobojit sar obo ganga sarkar kisi sa malasi jaksinai oboti borok naituk nutugo borok no saimane akunya bini busa khorok ni tapsi jara okra class 4 porikha kusungka bo class porikha narsari wa dujona na nijini rang poriton sar nobojit nono belekhen hambai sar o bidi jodi nugui tong hangka nono belekhen hambai maru obo borok phiri porirman karan khangke obo tabuk sar tabo kaka a school bono kisa saksi de puilang kangke bono borti खाइका bono borti khaimen porenko bono solia nugunya aprun thike phiri bini dress free school free poder private free abakhe porir tabo khorokni bisajogna porir hoinya tabo khunga choliriton tabo tam khlai aji chalaton kolabar ki sarawo ka bunyora hajira thango haken chaiton taiko hinke tabo ko busa mangne khibunya busa kibuwe onoro bai nukung khai thana nomrok no kibi gelangsi nama hairok bukharok abo hairok le wan sogya busharong no bahke wan sogya na busharong bahke kusugo karikalang nana abse wan sogto obo nugui kisisa lasina nango chinti prasani bisingo kabongma bri rok khari thangnai rok nor kisisa mukhango thubun thuglupsidi oma hai chugya obo hai jora phai tongman somoi leta pata khama tongman jora bo 1 second punto kibi kelangsinai busai bihi busai obo haike chugya 5-6 bosor kosto khara rawai hajara thangai sarai tono kibinani yakari kelangnani onyo kahambai thana ka thangman bole he diba musonga thangman ta thangya leta pata oron sawo oron nongo oron nunglai oron salai oron onko wasiusuko kaki nokri purko nokrogon makhiwa he diba gite kesang gangke bini nogo kutuli malia yang bu kisa sakhosidi wa bo sarkaro kaisa malaman khabo hing ko lasijangnai abo sogui thangka siniti prasani bisingo kuna wa oma haike chugya oba haike bangman tongo git narok jodi no oba haike phununa musung tokhanka kuna wa bororok bai khel khaje gya kabangma parao neta peta angko bahai leader rok bai khel khaje gya sarkar mokolok kalaya bororok bai khel khaje gya ama ke mal angko ke bai nukjagai maya ingke norano kol khaidi ang norok ni samosa norok ni joto kosto tongmarok no sarkar no phunnan chesta khaine tei borok ni biskanga bang oba haike phunnan chesta khlaine kuno rang nangya ang norok no obono tisanai ano call khaidi 6009036356 norano call khaikan khang nongro phaisok paine ingke norok ni joto tongmarok na ang phunungnai borok ni biskango phunungnai kete sarkar ni biskango phungnai norano rang khoksapan rena nangya norok borok bai kok sanam musung khang no phone number ri rawano 8787747322 8787747322 o number call khaikan norok borok bai kok salai manai ingke nor boro chubana musung khangkhe ani ojaga description ang nam ungko google pay number ri rawana a google pay number khangkhe ne borok rang sopaine basi jaman na khakri basi jaman na khakri mai na ini jaman tik share gadi tik share gadi
Obahai omusuk ekdom kostorongno se tuyui chare khanai naithoke tuidului borok tonglai hungkangke oborok ishorni thani magnangya oborok bon sakshi dido jadi yang kakak yang himjamanla kostorong se borok nai chare akoi khanai sui akoi podre pod ton hungkangke obahai kaki norok ni bagi ishorni thani khub tongnai haida lama thangka ba bui hingke de norok no yakar kang thak mama hai sugi rong no do tui mai baksa hai manganu ba bui jatan no mokta abo haida himma buya da ko yang asuk la sini da asuk do tongdi shot di kaya angkaba sarkan Wapti rok no nuguni chini tipra sarok kisah serengcidi. Daily khalai po daily birlai po kebo besar kaham kibi gelang tango kebo besar kaham sakiri genang su kibi gelang tango. Kosto dang nara, enggak. Boy heki no kaham tonga musung na. Gari bukan musung go. Nin babu bo kosto enggak kenin babu tang mai enggak kenin amas tang nai enggak kenoro kosto dang makya. Enguna. Gue hekin no kaham tong musung, gue hekin garit kai tong musung. Sangkaham ke matanya sangkaham ke masaya. Oko rang kering genyai. Ko ham biji punya roko solok rong nai kun purong ke mata. Masuk rok tononya nangu pastari kai keno. Inke masuk dui barba oko ekostari go washa. Inke pastari go washa matonoyu. Ke masuk dui barba. Somoyo rang sodeng tanggu, somoyo rang kering tangkanya sa. Ke kun pur ke sogo yang genyai. Masuk sogo ya, bui masa ma bahaya masa ya bukan mahai makan ya, kaba sama ya berkaya sarong no. Kekasih tahuk teh buku sonor kene makana busano bunyi nok ton mahai ke tonam musungo bunyi nok pakai ton mahai ke tonam musungo bunyi sarati sarna musungo hostel rogo tahu borok to kebang marang pusha kenang ro kaham sao kaham chip sao kaham kuti sao kaham deres kano. Apa hakian tonam musung besabuti rakno jotan bunga bufarok haipeno matong ya cari mi ya ke somo ya hostel roko mai tuni mai rok kan ke borok bahaki rok masa somo ya tuni mai yang ke ba iko aja gawas haja sar nutugu jasar angabo to cia principal ong nutugu jasar apa ang songnai rok sai meta tamu thule keba norok ko rabar hingga ke norok dau na ang rau kisaba punyo rekebo pusok yang kebo tangkanya sa kaham makan ya bui hai kaham masa ya aba hai obos tangi tong hata buk hingga ke ang pun sukhang ke ba an bo maya ko ang khub kosto ken choli tongo jodi nang sukhang ke do ani chengi manai ninin bage asimung ngasinen jotonan hambai